Abbiamo preparato un esame di napoletano per te Tanti proverbi sono Come? Proverbi, non sono difficilissimi Tu che sei da un mese e mezzo In napoletano la devo dire Sei da un mese e mezzo insieme a noi dovresti Noi te lo diciamo in napoletano E tu lo devi dire in italiano Ah ok, ok Sono 10, 5 a testa 10, quante risposte? 7, 8 7, 8, vai 7, 8 Ammazza, 7, 8? No, sei a 200 km di distanza Vai, vai, vai Sei pronto, cartillo? Vai, lo tracco Vai, lo tracco Vai, lo tracco Alla va, capociucce se perde l'acqua o il sapone Alla va, capociucce se perde l'acqua o il sapone Ripeti, ripeti Alla va, capociucce se perde l'acqua o il sapone Allavare la testa dell'asino perdi l'acqua o il sapone Giusto No? Giusto, bravo Una serpista, frate, non te ne ho Ma se era difficile questo Allora Freo il pesce con l'acqua e fai il nozze che è figa secca Vai, va che è Fa, ripeti, ripeti Frigge il pesce con l'acqua e fai il nozze che è figa secca Te l'ho detto certo Eh no, dai, solo con la... Fried, il pesce con l'acqua e fai il nozze che è figa secca E fai le nozze con i figi secchi Ah, frate, ma tu sei da morire Ah Qui si è sbagliato, stai, questa cosa non paga Fried Allora Appavare e morire quando è più tardi possibile Appavare e morire più tardi possibile Si ma è troppo facile Troppo facile Troppo facile Allora State accorto a chi tiene due facce Taccire e ti abbraccia Stai attento a chi tiene due facce Una ti uccide e l'altra ti abbraccia Una cosa del genere dovrebbe essere Ecco voi ragazzi Ogni giorno mi state qui è facile dopo Ti ho detto di parlare in italiano Tu parli sembra Napolitano Il pesce fede della capa Il pesce puzza dalla testa E' una buona Che faccio Chi le ha la capa per spartare il reggio Aspetta Roserini Vai Chi le ha la capa per spartare il reggio Quello tiene il capo per Spartare Spartare E le orecchie Chi le ha la capa per spartare il reggio? Per romperti Sbagliata questa Che vuol dire però? Alla testa per dividere le orecchie Spartare e dividere Scusate non sapevo spartare Una mano a nanzi è nata a rete Vabbè è facile eh Una mano davanti e l'altra dietro Aspetta c'è un'altra Un mondo è mondo Chi sale e chi va in fondo Questa non è facile Quando? Quando sei in cutina Quando sei in cutina Stai fermo Quando sei in martello batti Spartare La faccio che ti va a mettere Che è in più Spartare Ma lo sai Spartare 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 Pensavano di fregarmi.